Yani hayatında sürekli tekrar eden, ne yaparsan yap bir türlü kıramadığın o kısır döngülerin aslında hiç de sana ait olmadığını söylesek. Neden durduk yere açıklanamayan bir korku ya da hiçbir yere ait olamama hissi yaşıyorsun mesela? Acaba şu an taşıdığın isim, ataların acı dolu kaderini kopyalayan gizli bir dosya adı olabilir mi? Bilim ve ruhun kesiştiği o muazzam noktaya, hücresel hafızamıza iniyoruz. Bu derinlemesini incelemede amacımız atasal karma temizliğini ve tabii ki Ho'oponopono'nun o eşsiz dönüştürücü şifasını her yönüyle masaya yatırmak. Bu öğreti sadece böyle güzel sözler söylediğimiz pasif bir felsefe falan değil. Bu kelimenin tam anlamıyla hücresel düzeyde bir arınma teknolojisi. Yani yüzleştiğin o görünmez duvarların, kariyerindeki tıkanıklıkların ya da ilişkilerindeki o çıkmaz sokakların ne kadar derin bir geçmişe dayandığını anladığında O duvarları sevgiyle eritmek inanılmaz bir özgürleşme sağlıyor insana. kesinlikle öyle. O zaman bunu biraz açalım. Çünkü işin içinde hem epigenetik dediğimiz çok sağlam bir bilimsel gerçeklik var, hem de binlerce yıllık kadim bir öğreti var. Şöyle düşünmeni istiyorum. İnsan DNA'sını devasa bir bilgisayarın donanımı olarak hayal et. Sen o kusursuz, pırıl pırıl donanımla dünyaya geliyorsun. Evet, donanım sıfır. Fakat çevresel faktörler, işte atalarının yaşadığı travmalar, ani göçler, savaşlar veya kıtlıklar sanki bu donanıma dışarıdan yüklenen yazılım güncellemeleri gibi. Yani elindeki cihaz gıcır gıcır olsa da arka planda çalışan işletim sistemi tamamen geçmişin kodlarıyla geliyor. Harika bir benzetme oldu bu. Yani eskiden DNA'nın değişmez bir kader olduğuna inanırdık biz. Ama epigenetik bize diyor ki DNA dizilimin değişmese bile atalarının yaşadığı yoğun stres genlerin üzerine bir takım kimyasal işaretler bırakıyor. Kimyasal işaretler derken hani genlerin açılıp kapanma düğmeleri gibi bir şey mi bu? Tam olarak öyle. Diyelim ki kıtlık çeken bir atanın genetiği var, yiyecek yok, metabolizmayı yavaşlat ve her şeyi depola düğmesini tık diye açıyor. Ve bu kimyasal işaret, bu açılmış düğme nesilden nesile aktarılıyor. Yani ben bugün diyet yapmama rağmen neden kilo veremiyorum diye kendimi suçlarken aslında dedemin kıtlık travmasına ait bir yazılımı çalıştırıyor olabilirim. Aynen öyle. Hatta bilim insanlarının fareler üzerinde yaptığı çok ünlü bir epigenetik deneyi var. İnanılmaz çarpıcıdır. Farelere kiraz çiçeği koklatıp çok hafif bir şok veriyorlar. Hı hı. Bir süre sonra bu fareler sadece kiraz çiçeği kokusunu aldıklarında bile şok falan olmamasına rağmen korkudan donup kalıyorlar. Asıl ilginç olan kısım neresi biliyor musun? Neresi? Yavrulara mı geçiyor? Evet, bu farelerin yavruları, hatta yavrularının yavruları bile hayatlarında hiçbir zaman şokla karşılaşmamalarına rağmen o kiraz çiçeği kokusunu duydukları an dehşete kapılıyorlar. Çünkü o korku genetik koda işlenmiş bir hayatta kalma uyarısı olarak biyolojilerini resmen kazınmış. İnanılmaz bir deney bu. Hiç yaşamadığın bir travmanın korkusunu hücrelerinde taşıyorsun. Peki bunu büyük resimle bağdaştırırsak, bilimin bu kimyasal işaretler ya da genetik düğmeler dediği kavrama Ho'oponopono tam olarak ne diyor? Ho'oponopono öğretisi bu kimyasal işaretlere data diyor. Yani veri veya anı. Biz bu dünyaya sadece kendi o tertemiz beyaz sayfa anılarımızla gelmiyoruz maalesef. Soy ağacımızın tüm o bitmemiş hikayeleriyle, yarım kalmış yassılarıyla ve korkularıyla geliyoruz. Atalarının çözemediği o düğümler senin hayatında karma dediğimiz tekrarlayan döngüler olarak karşına çıkıyor. Yani Ho'oponopono'ya göre benim yaşadığım o sebepsiz öfke ya da parasızlık korkusu bana ait değil. Sadece sistemimde dönüp duran, silinmemiş eski bir veri. Kesinlikle. Sadece sistemdeki bir hata kodu. İşte işler burada gerçekten çok ilginç bir hal alıyor. Çünkü eğer hayatımızda bir şeylerin ters gittiğini hissediyor ama o hatanın kaynağını kendi geçmişimizde, çocukluğumuzda bulamıyorsak, taşıdığımız 3 somut işaret var kaynaklara göre. Ve bunlardan ilki, bence en çarpıcısı, isimler. Evet, isimler çok derin bir konu. Biliyorsun bizim kültürümüzde çok yaygındır bu. Çocuklara ölen bir büyüğün, acı çekmiş ama çok sevilen bir atanın ismi verilir. İyi niyetle yapılır, onu yaşatmak isteriz falan ama okuduğumuz kaynaklara göre bu isimler içinde o kişinin tüm yaşam öyküsünü barındıran tam bir zip dosyası. Çok doğru bir tanım. Zihnin, daha doğrusu bilinçaltının o isme karşı muazzam bir görünmez sadakati vardır çünkü. Eğer ismini taşıdığın o dede veya anneanne çok erken yaşta bir kayıp yaşadıysa, hayatı hep zorluklar içinde, sürgünlerle veya kıtlıkla geçtiyse, Ben de aynı şeyleri yaşamaya mı başlıyorum? maalesef evet, senin bilinçaltın sırf o isme layık olmak ve ona sadık kalmak adına aynı zor hayat verilerini senin gerçekliğinde de aktif hale getiriyor. Farkında bile olmadan o atanın acı kaderini kendi üzerine kopyalıyorsun. Ne yapacağım? Gidip nüfus dairesinden kimliğimi mi değiştirmem gerekiyor yoksa zihinsel bir arka kapı, bu frekansı temizlemek için bir silme tuşu var mı? Kimliğini falan değiştirmene hiç gerek yok çünkü mesele kağıt üzerindeki harfler değil, o isme yüklenmiş olan frekans. Bizim amacımız bu kopyalanan hücresel frekansı temizlemek. İşte tam burada Ho'oponopono'nun isme özel tasarlanmış o muazzam 4 aşamalı arınma mantraları devreye giriyor. İlk adım her zaman sorumluluk almaktır, yani özür dilerim demek. Bir saniye, kimden özür diliyorum ki ben?
Dedemin ismini bana verdikleri için benim bir suçum yok sonuçta. Neden ben özür diliyorum? Bu çok haklı ve çok güzel bir soru. Ho'oponopono'da özür dilemek, ben suçluyum, ben hata yaptım demek değildir. Özür dilemek, içimdeki ilahi gerçekten, kendi özümden özür diliyorum demektir. Mantra tam olarak şöyle diyor, bu ismi taşıyarak hayatıma çektiğim tüm kısıtlayıcı anılara ve bu ismin sahibi olan atamın kaderini farkında olmadan kopyaladığım için ilahi parçamdan özür diliyorum. Hı hı. Kendi özgün benliğimi bu ismin gölgesinde bıraktığım için kendimden özür diliyorum. Yani aslında suçluluktan dolayı değil, kendi ışığını kıstığın için bir özür bu. Bu harika bir ayrım gerçekten. Suçlu olduğum için değil, kendi ışığımı kıstığım için özür diliyorum. Peki sonraki adımlar neler? İkinci adım lütfen beni affet. Burada geçmiş kayıtlara ve sistemin bütününe sesleniyorsun aslında. Atamı yargıladığım ve onun acısını kendi ismimle yaşatmaya devam ettiğim için bu veri taşıyıcısı haline gelen geçmiş kayıtlarımdan af diliyorum diyorsun. Üçüncü adım her zaman şükrandır. Teşekkür ederim. Yükü verdiği için mi teşekkür ediyoruz? Evet, çünkü sistem sana bu yükü vererek aslında onu şifalandırma fırsatı da sundu. Bu ismin bana sağladığı tekamül fırsatı ve bu ağır mirası şifalandırma gücünü bana verdiği için sisteme teşekkür ederim diyorsun. Ve son olarak evrendeki en güçlü frekans olan sevgiyi, yani seni seviyorum, ismiyle bağ kurduğun atana dönüp seni ve yaşadığın her şeyi olduğu gibi kabul ediyor, seviyor ve onurlandırıyorum diyorsun. Bu 4 cümle o zip dosyasını kalıcı olarak senin sisteminden siliyor. Bu mantığın içindeki şefkat gerçekten inanılmaz. O zaman bu sadakat kavramından yola çıkarak ikinci gizli işarete geçelim istiyorum ben. Kaynaklarda görünmez sadakat ve mutluluk yasağı diye bir kavramdan bahsediliyor. Hı hı. Eğer ben atamın acısını kendi ismimle kopyalıyorsam, ismimi taşımasam bile onların acılarına ortak olma gibi bir psikolojiye girebilir miyim? Mesela ailen sürekli borç içindeyken senin zengin olman veya annen mutsuzken senin çok neşeli, harika bir evlilik yürütmen zihninde bir suçluluk yaratıyor mu? Kesinlikle yaratıyor. Evrimsel psikolojiye bir baktığımızda bizler kabile halinde yaşayan canlılarız sonuçta. Hayatta kalmak için o kabileye ait olmak zorundayız. Bu kodlarımıza işlenmiş. Bilinçaltımız şöyle çalışıyor. Kabilem acı çekiyorsa ben de acı çekmeliyim ki onlardan biri olduğumu kanıtlayayım. Aidiyet hissetmek için yani. Evet, eğer annen mutsuz bir evlilik yaşadıysa ya da baban ağır bir iflasın altında ezildiyse, zihnindeki o evrimsel veri sana sürekli şunu fısıldar: onlar acı çekerken senin mutlu olmaya, rahat bir hayat yaşamaya hakkın yok. Yani zihin sırf güvende hissetmek ve kabileden atılmamak için kendi kendine bir mutluluk yasağı koyuyor. Çok mantıklı aslında. Kendi kendimizi sabote ediyoruz ama bunu kötü niyetten falan değil, ailemize duyduğumuz o ilkel, yanlış kodlanmış sevgi yüzünden yapıyoruz. Aynen öyle. Atalarının kaderine ortak olarak onlara ait olduğunu kanıtlamaya çalışıyorsun. Aile dizimi çalışmalarında da bu çok net ortaya çıkar. İşte Ho'oponopono bu gizli sadakat yeminini bozmak için o güçlü mantraları yeniden kullanıyor. Nasıl yapıyoruz onu? Veriye dönüp diyorsun ki ailemdeki mutsuzluklara sadık kalmak adına, mutluluğu reddeden içimdeki verilere ve atalarım acı çekerken mutlu olmanın bir ihanet olduğuna inandığım için kendimden özür diliyorum. Çünkü onların acılarına ortak olmak onları onurlandırmak anlamına gelmiyor aslında. Kesinlikle gelmiyor. İkinci adımda da bunu pekiştiriyorsun. Sizi onurlandırmak için acı çekmem gerektiğine dair bu gizli yemine ve mutlu olmayı bir suçluluk duygusu haline getiren tüm geçmiş anılarıma lütfen beni affedin. Sonra yine o minnet duygusuna geçiyoruz. Teşekkür ederim diyoruz. Evet, bu sadakat döngüsünü fark etmemi sağlayan tüm tıkanıklıklara teşekkür ederim. Atalarımın bana sunduğu bu hayatı acıyla değil, başarıyla taçlandırmayı seçtiğim için şükrediyorum ve finalde geçmişteki tüm atalarıma acılarınızı görüyor, sizi sınırsız bir şefkatle seviyor ve bu yükleri artık serbest bırakıyorum diyorsun. Peki zihin bir mutluluk yasağı koyuyor, suçluluk duyuyor ve biz bu mantralarla onu çözüyoruz diyelim. Ama zihnin çok çok iyi yaptığı bir şey var, o da bastırmak. Zihin bu aidiyet acısını bastırıp unuttuğunda o enerji bir yere kaybolmuyor herhalde. Yani bir yerlerden patlak vermesi gerekmiyor mu? Mesela bedensel olarak. Çok doğru bir bağlantı kurdun. Zihin unutur ama beden asla unutmaz derler ya. Beden, yaşanmış her şeyin kaydını tutan devasa bir arşiv gibidir. Ve bu da bizi üçüncü işarete, yani bedensel yankılara, somatik bağlantılara getiriyor. Sürekli gergin omuzlarımız falan aslında atalarımızın travmalarının bedensel yankıları mı? Şöyle düşün, zorunlu göç yaşamış, toprağından aniden edilmiş bir atanın o yersiz yursuzluk korkusu var ya, bu korku sinir sistemine o kadar ağır gelir ki bedende hapsolur kalır. Nesiller sonra bu durum, sende sebebi bulunamayan bacak ağrıları, huzursuz bacak sendromu ya da sürekli ev değiştirme, şehir değiştirme isteği olarak belirebilir. Yani bedenin hala o göçün stresini, kaçma dürtüsünü atamamış oluyor. Bedenin zihninin unuttuğu o hikayeyi anlatmaya devam ediyor.
Biz aslında vücudumuzu farkında olmadan atalarımız için bir yas alanı olarak kullanıyoruz. Bu gerçekten sarsıcı bir bilgi. Bedenimi başkasının acısının bir müzesi gibi taşıyorum resmen. Peki hücresel hafızadaki bu stresi nasıl bırakacağız? Bedenin o kendi hafızasını nasıl sıfırlayacağız? Bunun için hücresel düzeyde bir af dilemek gerekiyor. Bedenine, o kaslarına doğrudan hitap ediyorsun. Bedenimde saklanan, atalarımın yaşadığı göç ve savaş korkularının yarattığı bu gerginliğe ve bana ait olmayan bu bedensel semptomları içimde büyüttüğüm için hücrelerimden özür dilerim diyorsun. Bedenimi bir yas alanı olarak kullandığım için özür dilerim. Vay canına. Sonra bedenden af diliyorsun. Geçmişin travmalarını hücresel hafızamda diri tuttuğum için biyolojik varlığımdan af diliyorum diyorsun. Bedenin ağrılar aracılığıyla aslında sana burada temizlenmesi gereken bir veri var mesajını veriyor ya, bu yüzden ona teşekkür ederim diyorsun. Ve en sonunda bedenini saf ışığın ve güvenin bir tapınağı olarak kabul edip seni seviyorum frekansıyla o sıkışmış enerjiyi tamamen çözüyorsun. Tüm bu anlattıkların muazzam bir mantık zincirine oturuyor gerçekten. Evrimsel psikoloji, epigenetik, somatik hafıza, her şey birbirine bağlı. Eminim şu an bizi dinleyenlerin içinde de aynı isyan eden bir ses yükseliyordur. Neden? Yapmadığım bir şeyin bedelini neden ben ödüyorum? Neden dedemin 40 yıl önce yaptığı bir hatanın hız cezasını bugün ben ödüyorum? Bu hiç adil hissettirmiyor insana. Ya bu isyan o kadar doğal ve o kadar haklı bir yerden geliyor ki sana anlatamam. Ama Ho'oponopono'nun en devrimsel tarafı tam olarak burasıdır zaten. Bakış açımızı o kurban rolünden çıkarıp yaratıcı rolüne kaydırmamız gerekiyor. Atalarından sana geçen şey bir ceza falan değil. Sadece bir kayıttır. Cezayla kayıt arasındaki fark ne peki? Hani demin dediğim o hız cezası örneğinden gidersek mesela. Çok güzel bir örnek o. Hız cezası dışarıdan sana kesilen zorla ödetilen bir borçtur, değil mi? Ama kayıt senin bilgisayarının ekranında beliren hatalı bir kod dizisidir. O kodu yazan sen olmayabilirsin, virüsü sisteme deden bulaştırmış olabilir ama şu an o bilgisayarı kullanan sensin. Anladım. Ekrandaki hataya bakıp da bunu ben yapmadım, neden ben siliyorum dersen o bilgisayarı asla ama asla kullanamazsın. Ho'oponopono'nun en zor ama en özgürleştirici kuralı der ki bu veri benim realitemde, benim dünyamda ortaya çıktığına göre temizleme sorumluluğu %100 bana aittir. Yani hata benim suçum değil ama şifa benim sorumluluğumda. Kesinlikle. Hata senin suçun değil, kimse seni suçlamıyor zaten ama şifa senin sorumluluğunda. Ve asıl sihir burada gizli. Sen o veriyi temizlediğinde sadece kendini kurtarmıyorsun. Hem geçmişi hem geleceği şifalandırıyorsun. Hata senin suçun değil ama şifa senin sorumluluğunda. Bu gerçekten o isyan duygusunu dindiren çok çok güçlü bir ayrım. Peki pratikte bunu nasıl ayırt edeceğim ben? Yani bugün gittim patronumla kavga ettim diyelim. Bunun sıradan günlük bir stres mi olduğunu yoksa atasal bir döngü mü olduğunu nasıl anlayacağım? Her şeye de bu atalarımdan geliyor diyemeyiz herhalde. Tabii ki diyemeyiz. Her şey atalardan gelmiyor. Buradaki anahtar kelime tekrarlardır. Hayatındaki desenlere bakmalısın. Eğer sen ve ailenizdeki tüm kadınlar aynı yaşlarda benzer şekilde aldatılıp boşanıyorsa ya da ailenin erkekleri tam rahata erecekken bir anda her şeylerini kaybediyorsa, Hep aynı senaryo oynanıyorsa yani. evet, ya da sen sürekli yeni işlere girip tam terfi alacakken anlamsızca işten çıkarılıyorsan, işte bu atasal bir veridir. Hepimizin hayatında hani ne kadar çabalarsam çabalayayım hep aynı duvara tosluyorum dediğimiz o kısır döngü vardır ya, işte karmanın başladığı yer orasıdır. Peki ben bunu fark ettim diyelim. Kendi içimde sorumluluk aldım ve temizlemeye başladım. Ama benim dışımda kocaman bir soy ağacı var arkamda. Amcalarım, halalarım, kardeşlerim, kuzenlerim, sadece benim, tek bir kişinin kendi köşesinde o 4 cümleyi söylemesi bütün o devasa geçmişi ve diğer insanları kurtarmaya nasıl yetebilir ki? Burada doğrusal olmayan bir zaman anlayışından bahsetmemiz lazım. Sen o büyük soy ağacının sadece sıradan bir yaprağı değilsin. Sen bir uç birimsin. Ana terminale bağlı bir kodlayıcısın aslında. O devasa demir zinciri düşün. O zincirin sadece bir halkasın evet ama sen kendi frekansını değiştirdiğinde yani kendini demirden altına dönüştürdüğünde ne olur biliyor musun? Bütün zincirin değeri değişir. Tam olarak öyle. Genetik hat üzerinden akan tüm enerji değişir. Sen kendi içinde o hatalı veriyi sildiğinde, o frekans senin DNA'n üzerinden hem geçmiş atalarına doğru hem de senden doğacak çocuklara doğru yankılanır. Zaman doğrusal değildir çünkü. Sen bugün burada şifalandığında geçmişteki o karanlık da aydınlanmış olur. O halde bu hatalı kodların nasıl temizleneceğinin o pratik, saf uygulamasına geçelim istiyorum. Atasal karmanın genetik hafızamızda kayıtlı, bugünkü seçimlerimizi zehirleyen bir veri olduğunu da biliyoruz artık. Peki ruhumuzu o sıfır noktasına geri getirmek için temel Ho'oponopono uygulaması nasıl olmalı? Bu 4 cümle, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum mantrası aslında ruhun yeniden formatlanmasıdır. Sıfır noktası dediğimiz şey, geçmişin hiçbir ağırlığının olmadığı, sadece ve sadece ilahi ilhamın bulunduğu andır. Bunu atasal karma için bir bütün olarak uygularken çok derin bir niyetle yapmalıyız.
Önce özür dilerim diyerek başlıyoruz. Neden peki? Atalarımın yaşadığı acıları, kısıtlamaları ve fakirlik bilincini bugüne kadar kendi hayatımda farkında olmadan tekrar ettirdiğim, bu hatalı veriyi sistemimde barındırdığım için kendi ilahi özümden özür diliyorum diyoruz. Yani yine dışarıya falan değil, hep kendi içimize dönerek bir arınma başlatıyoruz. Aynen öyle. Sonra lütfen beni affet diyoruz. Atalarımı hataları yüzünden yargıladığım için ya da tam tersi, onların acılarına sadık kalmak uğruna kendi neşemi ve bolluğumu baltaladığım için, bu kısır döngüyü şimdi sevgiyle bırakma cesaretini gösterdiğim için af diliyorum diyoruz. Ardından o büyük minnet geliyor, teşekkür ederim. Onların hayatta kalma direncine teşekkür ediyoruz sanırım. Evet, bana fiziksel varlığımı, hayatta kalma direncini aktardığınız ve bugün bu hatalı veriyi fark edip temizleme onurunu bana verdiğiniz için teşekkür ederim. Yarım bıraktığınız işi tamamlama gücü verdiğiniz için teşekkür ederim. Ve en sonunda bütün zincire o altına çeviren frekans, seni seviyorum. Soy ağacımdaki herkese, karanlıkta kalanlara da aydınlıktakilere de. Sizi olduğunuz gibi kabul ediyor, seviyor ve özgürleştiriyorum. Ben özgürüm, siz de özgürsünüz. Ben özgürüm, siz de özgürsünüz. Bunu sadece dinlerken bile insanın omuzlarından bir ton yük kalkıyor inan. Üstelik kaynak materyalde bu hissi sadece sözlerde bırakmamak için çok etkileyici bir görselleştirme tekniği de var. Ondan da bahsetmek istiyorum. İnsandan sadece bir şey düşünmesini değil, adeta bir film sahnesinin içine girmesini istiyor sistem. Dinleyicimizin bu zinciri kırma adımını hücresel düzeyde mühürlemesi için bu tekniğin nasıl çalıştığını biraz inceleyelim mi? Tabii ki kaynaklarda geçen bu vizyonlama tekniği çok güçlü bir psikolojik araçtır. Sistem senden şunu yapmanı istiyor. Gözlerini kapattığında arkanı tamamen atalarınla dolu bir kalabalık olarak hayal ediyorsun. Sol omzunun arkasında nesiller boyu uzanan anne tarafın, sağ omzunun arkasında ise baba tarafın var. Binlerce insan, devasa bir kalabalık. Sadece bu görüntüyü zihinde canlandırmak bile insanın aslında yalnız olmadığını, dev bir ordunun en uç noktası olduğunu hissettiriyor. Bu tekniğin amacı da tam olarak o kalabalığın enerjisiyle yüzleşmektir zaten. Teknik, o binlerce insanın sırtından sana doğru akan, senin omuzlarına çöken ağır gri bir bulutu hayal etmeni istiyor senden. Bu bulut, o nesiller boyu aktarılan fakirlik bilinci, değersizlik hissi veya bitmeyen o yas duygusudur. Şimdi kurban psikolojisinden çıkıp o kalabalığa doğru zihnen yüzünü döndüğünü imgeleyerek net bir sınır çekiyorsun. Tekniğin çekirdeğinde şu diyalog var. Sizi görüyorum, acılarınızı saygıyla selamlıyorum. Ama bunlar size ait, bana değil. Sizi onurlandırmak için acı çekmeme gerek yok. Sizi onurlandırmak için mutlu olmayı seçiyorum. Yani onlara duyduğum sevgiye onlarla acı çekerek değil, mutlu olarak kanıtlıyorum. De o omuzlarındaki gri bulutu ellerinle yavaşça alıp yere bıraktığını hayal ediyorsun. O yükü bıraktığın an tepeden aşağıya pırıl pırıl bembeyaz bir ışığın yağdığını, hücrelerinin o 4 mantrayla, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum sözleriyle yıkandığını imgeliyorsun. En sonunda da derin bir nefesle yeni kaderini mühürlüyorsun. Artık bu döngü burada bitti. Ben ışığı seçiyorum. Bu sadece bir meditasyon değil, biliyor musun? Bilinçaltına verilen kesin bir emirdir. Ve bu vizyonlama tekniği çok önemli bir gerçeği gün yüzüne çıkarıyor bence. O gri bulutu attığımızda geriye ne kalıyor? Sadece bir boşluk değil. Atalarımızdan aldığımız miras sadece o fakirlik, acı ve savaş hikayeleri değil ki. Kesinlikle değil. O zorlukların içinden geçip hayatta kalmayı başarmış o devasa yaşama gücü, büyük bir bilgelik ve direnç var ortada. Sen o hatalı verileri, o gri bulutu sildiğinde geriye sadece onların o saf bilgeliği ve gücü kalıyor. Atalarına olan gerçek sadakatin onların acılarını bugün bir kurban gibi tekrar etmek değil. Gerçek sadakat, onların o zor şartlarda hayal bile edemediği o özgür, neşeli, bolluk içindeki hayatı yaşama cesaretini göstermektir aslında. Harika bir özet oldu bu. Dediğimiz gibi geçmişin olaylarını asla değiştiremezsin. Ama geçmişin senin bugünkü bedeninde, hücrelerindeki o titreşimini anında değiştirebilirsin. Senin bugün kendi hayatında yarattığın o şifa ve gösterdiğin mutluluk cesareti aslında geçmişte atalarının yaşayamadığı, fırsat bulamadığı tüm o güzel ihtimallerin bugün senin hayatında, senin bedeninde çiçek açmasıdır. Onların unuttuğu o baharı senin yaşamandır. Sen bugün bu zinciri kırarak aslında o binlerce ruhun sessiz feryadını da sevgiyle dindirmiş oluyorsun. Niyet kapısı olarak Ho'oponopono öğretisinin dönüştürücü gücüyle sadece teoride kalmıyor, hayatın tam merkezine dokunmaya devam edeceğiz. Sınav dönemindeki o yoğun kaygıdan, kariyer yolculuğundaki engellere, hak arama mücadelesinden ilahi adaletin tecellisine kadar canını acıtan ve seni kısıtlayan ne varsa birlikte şifalandırıyoruz. Tüm bu derinleşme sürecini kaçırmamak ve bu arınma yolculuğunda bizimle yürümek için kanala abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutma güzel insan. Şimdiden çok heyecanlıyım çünkü gelecek bölümde kalbindeki o en özel boşluğu konuşacağız. Ho'oponopono ile ruh eşi bulma. Unutma, Niyet Kapısı'nda her hafta Salı günü saat 16'da yepyeni içeriklerle tam burada senle buluşuyoruz. Kendi mucizene giden yolda sevgiyle kal güzel insan.